Kol ningliam ka ngailut ka nam mite ho jouse nabonchauvin nilhah pha. January nisim 23, 2026. Nilhah thusoh hin ngai nam mite ho jouse nabonchauvin kahin lemcheh uve. Nampi Media Mangneo channel a hung lut thah subscribe bol nailou hon, channel kithopina in subscribe nahin bolpeh cheh diuvin nam mipite henga ngehna le temna hetsahna kahin nei kit in ahi. Nilhah thusoh ho, munchom munchom a kona nilhah thusoh lahkhomna ho ana ngaikhom tau hite, tun thusoh ho ngai pan taute. Achesa ni phabep ma, Mayangbam kitipa Chingnu ajipa hin buffer zone ahin kho kal a, ama CCpur a ahung lut, chuteng le hiche pana chu security force ho in ipi abol ham, chuteng le security force ho in ipi jeh a chu igalmite u khat hi eiho Kukiland gamsunga ahin lutsah thei ham ti hi nam mipite in eiho lamkai ho ahin, chuteng le ijakai mopo ho koma question dohna jong tampi inei diu, chukit teng le lamkai ho jong nasatah a hin mipite in themmo jong ana chan uvin ahi. Hitoh kilhon a chun Lamka muna lamkai hon ama hi alutsah in phalna apei tin jong social media platform chom chom in jong miho hin ana ha sei lheh in ahi. Hitoh kilhon a chun hiche imelmapau Mayangbam kitipa hin Lamka CCpur ahung lutna chun koiman hetpehna anei poi, chuteng le lamkai hon jong hetpehna akinei pon, chuteng le phalna akipe poi tin eiho lamkai hon jong press release ahin bol in ahi. Kakching khonou a cheng Mayangbam kitipa in CCpur Kukiland ahung lut in, chuteng le aji acha toh akimuto jeh chun melhetlou mi phabep in ana kaidoh uvin, chuteng le ama in thina chan gei ana tona chungchang a hin Office of the Kuki National Organization, Government of Zalengam in clarification mipi het dingin ahin bol in ahi. Hichea lamkai hon aseinauva chu ahile, Mayangbam kitipa ahung lutna ding le CCpur a ahung lutna ding a hin keihon hetpehna kanei pouve tin eiho lamkai ho a pat a hin mipi henga hetsahna le chukit teng le kisuhthengna ahin nei uvin ahi. Hitia hi mipite in lamkai ho mochan lou ding, chuteng le ahithei chan a eiho lamkai ho mipi in support ibol cheh diu ahi. Lamkai mopo thei, chuteng le lamkai mopo ho hi support ibol lou uva le eiho le eiho in ilamkai ho hi ikitosot lou uva le koiham itosotpeh diu. Hijeh a chun ngailut umtah ka nam mipite ho, social media in thu hi mo seisei pou hitin, avel avel a eiho lamkai hon jong press release ahin bol ahitan, social media a thu mo seisei lou ding iham tia thu hettohna neilou, chuteng le lamkai ho phalna bei a social media a ama chang lunggel suhto a thusei koi tabang aum a le ama mama in mo akipoh ding ahi tia eiho lamkai hon jong vel ijat ham khat ahin sei ahitan, hiche jeh chun nam mipite in eiho lamkai ho thusei hi nit u hitin, lamkai tosot jeh hi heu hite ti chu nam mipite henga hetsahna le temna avel a hung kinei kit ahi. Mayangbam thi jeh hin Kakching khonouvin mipi in nasatah in kiphinna anei jin, chukit teng le police station in jong athat ho amatdoh theina diuvin FIR ana pelut uvin ahi. Tuni kho nisim 23, 2026 nikho in Kakching khonou a phat tiplou Meitei hon bandh abol pan tauvin, chuteng le government koma hin nasatah in kiphinna anei uvin ahi. Alangkhat a gasei dinga chun amaho in tu le tu a eiho galutol sunga numei chapang atha mong mong u le asuhset mong mong u hi mi 30 val ahitan, ijeh le eiho in imelmateu ho chunga hi FIR ibol ngam lou u ham, chuteng le ipi jeh a hi eiho in FIR hi ibol lou u ham ti hi igel a le lungdon umtah khat jong ahi e. Hichea kona kimudoh thei chu hile, lungkhat thakhat a pan ilah khom lou jeh uva hi igalmite uvin jong inoise u ahi. Igalmite uvin inoise nau le imusit nau chu thil dang imacha dang jeh ahipon. Kukite eiho hi ikilungkhat lou u, chuteng le lungkhat thakhat a pan ilah khom lou jeh u, chuteng le ilamkai ho thusei init lou jeh u ahi. Gal le tol sunga imelmate uvin isopi, i u inao numei chapang ahin tha mong mong hi abonchakei a hi 60 val, 30 val ahitan, hiche laiya amin list toh chuteng le athana mun u hi abona hung kitahdoh ahi. Eiho in jong FIR ibol khum thei u, eiho in jong social media a phatecha a imelmate uvin ibolna ho hi thil tua pan ahin post pan tau hite ti chu nam mipite henga hetsahna ahi. Manipur Chief Minister lui N Biren Singh in CM atu laiya, ama in security ho ahin, chuteng le CM khat in facility amu ding jouse chu CM panmun adalhah a pat a chun Central Government in ana lahpeh tan ahi. Ahin, thulut khat a kimu dungjuia chun, CM ana tu laiya security ahin, chuteng le CM khat chan dinga lom ho facility ho Central Government in N Biren Singh avelin ape kit tai tin thulut khat a chun ana kimun ahi. Hiche hoa kona ihet thei u chu hi ahile Central Government hin ipi plan anei em, ipi lunggel anei em ti hi phatecha in akimudoh thei jin ahi. Chukeu chu hilouva tu le tu a Milong hon jong nasatah a eiho demna le eiho chouna in thil tampi jong abol uvin, alangkhat a Arambai Tenggol leader Korounganba in jong peace ding thu tampi asei jin ahi. Hiche hoa kona chun Kuki chaten kichih ching thei u hitin, chuteng le chihnan lau hite. Former Chief Minister Nongthombam ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ CMꯒꯤ ꯐꯝ ꯄꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ deploy ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ security force ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ security ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ HY Newsꯅ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ Deploy ꯇꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕ team ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ CISFꯀꯤ senior officer ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ communication jamming vehicle ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ Nisim 23, 2026 nilhah thusoh hin ngai nam mite ho jouse, nabonchauvin mangpha. Nisim 23 nilhah thusoh tunia dingin hichan hin kichai tai. Gamsung thusoh hihen lang nam mipite in het dinga poimo ho nampi media in hetsahna le thuphon kahin nei kah in, nam mipite ho jouse Pathen in ibonchauvin iumpi jing tauhen.